Today's sermon title is Only Compassionate People Will Be Shown Compassion. There are many movies about Jesus and his ministry. Sometimes the description of Jesus in those movies, I cannot fully agree with the descriptions. Not all the movies describe Jesus' feeling toward the people accurately. What one word can you think of when you think of Jesus? Especially when Jesus met all the people in his ministry, he had this emotion all the time. What is it? Compassion. Of course, his nature is love. But love is not always in the relationship between someone superior and someone inferior. But compassion is always between someone superior and someone inferior. Jesus always had compassion on people. The Bible witnesses that he always had compassion on people. In Matthew 20:34, Jesus had compassion on blind people, and so he touched their eyes and he healed them. Many times he had compassion on sick people, so he didn't mind touching dirty people. When Lazarus was dead, Jesus even wept. When Jesus saw a widow who just lost her son, he had compassion on her, so he brought the son back to life. We all know that Jesus fed 5,000 people with a miracle. But not all of us know that the first reason Jesus performed that miracle was because he had compassion on the hungry people. Many times he had compassion on crowds because to Jesus, in Jesus' eyes, they were so harassed and they were so helpless.
I could give you hundreds of examples about Jesus' compassion. But because of the time limit, I'll stop here. It is very easy for us to see that Jesus' heart was always full of compassion. But some people misunderstand that Jesus' compassion was maybe a shallow compassion. Some people think that Jesus' compassion was only occasional. One day he was compassionate, on the other days he was not. Today, through the Bible passage, I would like us to examine the nature of his compassion even deeper. Let's read Matthew 14:12 together. Okay, who wants to read it in English first? Okay. Matthew 14:12. Matthew 14:12? Yes. John's disciples came and took his body and buried it when they went and told Jesus. Yes, come on, please. John's disciples came and took his body and buried it. Then they went and told Jesus. Now, whose body are we talking about here? John's body. We are talking about John the Baptist's body, right? He had just been killed by an evil king, Herod. Just because John accused the king of taking his brother's wife, he was imprisoned and later beheaded. Herod បានយកប្រពន្ធរបស់ផងសាច់ញាតិរបស់ផងគាត់នោះគេថាគាត់ខឹងហើយក៏ត្រូវទទួលការកាត់ក្បាល This shocking news finally reached Jesus. ហើយយើងឃើញថាដំណឹងនោះបានឮទៅដល់ព្រះយេស៊ូវ What was Jesus' feeling like at that time? ហើយយើងឃើញថាព្រះអង្គមានប្រហត្ថីយ៉ាងណានៅពេលនោះ Was he okay or he was sad? តើព្រះអង្គមានអារម្មណ៍ធម្មតាឬក៏មួយព្រះអង្គមានប្រហត្ថីព្រួយ The Bible is not very descriptive about it, but we have a few clues. យើងឃើញថាព្រះអង្គគម្ពីរមិនបានប្រាប់យើងឲ្យបានច្បាស់លាស់ទេប៉ុន្តែយើងមានតម្រុយខ្លះៗដែលយើងអាចយល់បាន First, John was Jesus' co-worker or at least a big supporter. ហើយយើងឃើញថាយ៉ូហានជាអ្នកដែលធ្វើការជាមួយព្រះអង្គ John came 6 months before Jesus, and he spent a lot of time and effort to prepare people's heart so that they can hear Jesus' words. ហើយយើងឃើញថាយ៉ូហាននេះគឺជាម្នាក់ដែលបានចាប់កំណើត6ខែមុនព្រះយេស៊ូវដើម្បីនឹងរៀបចំផ្លូវទទួលព្រះយេស៊ូវ Let me read a verse for you. Matthew 3:3. នៅក្នុងគម្ពីរម៉ាថាយចំពុក3ខ3 This is he who was spoken of through the prophet Isaiah, a voice
voice of one calling in the desert, prepare the way for the Lord, make a straight path for him. ពីម៉ាថាយចំពោះ3ខ3ពីអ្នកនេះហើយដែលហោរ៉ាអេសាយបានទីថាមានសំឡេងនៃមនុស្សម្នាក់កំពុងតែស្រែកនៅទីរហោឋានថាចូលរៀបចំផ្លូវទទួលព្រះម្ចាស់ចូលតម្រង់ផ្លូវតូចថ្វាយទ្រង់ចុះ Jesus just lost his big supporter. ហើយឃើញនៅទីនេះព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គទ្រង់បាត់បង់អ្នកដែលជួយក្នុងការងារព្រះអង្គយ៉ាងធំមួយ Second clue for Jesus' emotion was that John was Jesus' cousin. ហើយយើងឃើញថាគាត់ក៏ត្រូវជាប់សាច់ញាតិជាមួយនឹងព្រះអង្គថែមទៀត According to Luke chapter 1, John's mother Elizabeth and Mary were sisters. យើងឃើញថាអេលីសាប៊ែតហើយនិងនាងម៉ារីគឺជាបងប្អូនគ្នា In other words, John's death was a huge shock for Jesus. ដូច្នេះហើយបានជានៅពេលដែលព្រះអង្គឮដំណឹងអំពីយ៉ូហានបានស្លាប់នោះគឺថាធ្វើឲ្យព្រះអង្គទ្រង់មានអារម្មណ៍ភ្ញាក់ផ្អើលយ៉ាងខ្លាំង He was sad and stressed because he had just lost his closest friend, closest cousin and supporter. យើងឃើញថាគាត់បានបាត់បង់មិត្តសម្លាញ់ដ៏ល្អម្នាក់អ្នកដែលជួយគាត់យ៉ាងល្អម្នាក់ហើយបងប្អូនដ៏ល្អម្នាក់ផងដែរ Not only that Jesus had some anger against the King Herod. ហើយឃើញថាព្រះអង្គមានប្រហាតីហើយជាខ្ញាល់ជាមួយនឹងស្ដេចហេរ៉ូត If you look at Luke 13:32, Jesus is calling the king a fox. ហើយបើសិនជាយើងមើលគម្ពីរលូកាចំពោះ13ខ32ព្រះអង្គបានប្រើពាក្យថាដូចជាចចកនិងដូចជាសត្វឆ្កែចចក It shows a little bit of Jesus' emotion toward the king. គឺបង្ហាញអំពីទឹកចិត្តរបស់ព្រះអង្គពីការដែលព្រះអង្គយល់ឃើញថាតើស្ដេចនោះមានចរិតរបៀបយ៉ាងម៉េច So in conclusion, Jesus was not okay when he heard about John's death. សរុបសេចក្តីមកយើងឃើញថានៅពេលដែលព្រះអង្គឮពីដំណើរដែលយ៉ូហានត្រូវស្លាប់នោះព្រះអង្គមានប្រហាតីរំជួយ He was broken-hearted at the news of John's death. ធ្វើឲ្យចិត្តរបស់ព្រះអង្គខ្ទេចខ្ទាំពេលដែលព្រះអង្គឮពីការដែលយ៉ូហានត្រូវស្លាប់ So he wanted to have some time alone. ដូច្នេះព្រះអង្គចង់ចំណាយពេលយ៉ាងស្ងៀមស្ងាត់តែមួយអង្គទ្រង់ In prayer and in meditation. នៅក្នុងការដែលព្រះអង្គអធិដ្ឋានហើយប្រកបជាមួយនឹងព្រះវរបិតា Although his ministry was important, he really needed some private time away from the crowd. ទោះបីជាការងាររបស់ព្រះអង្គសំខាន់យ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែព្រះអង្គត្រូវបកឃ្លាមួយរយៈចេញពីហ្វូងមនុស្ស So he used the boat to get away from the crowd. ដូច្នេះព្រះអង្គទ្រង់បានប្រើទូកដើម្បីនឹងដកឃ្លាចេញពីហ្វូងមនុស្ស Let's look at Matthew 14:13. 14:13. ហើយចំពោះCould anyone read Matthew 14:13? ពីម៉ាថាយចំពោះ14ខ13បងប្អូនណាម្នាក់អានឡើង When Jesus heard what had happened, he withdrew by boat privately to a solitary place. That's enough. Yes. ហើយយើងអានតែប៉ុណ្្នឹងចឹងចោះកាលព្រះយេស៊ូវបានឮហើយនោះទ្រង់យាងចុះពីទូកពីទីនោះទៅទីរហោឋានដោយឡែក He wanted to be alone. គឺព្រះអង្គចង់តែនៅតែមួយអង្គទ្រង់ដោយឡែក But the problem was that the crowd wouldn't leave him alone. ប៉ុន្តែបញ្ហាគឺហ្វូងមនុស្សមិនអនុញ្ញាតឲ្យព្រះអង្គនៅតែម្នាក់ឯងម្នាក់ព្រះអង្គទ្រង់ទេ Let's continue to read verse 13. Hearing of this, the crowds followed him on foot from the towns. ហើយបើយើងមើលបន្តមើលនៅក្នុងខនោះទៅពួកបណ្ដាជនគេក៏ដឹងហើយគេក៏ចេញពីទីក្រុងទាំងអស់គ្នាដើរតាមទ្រង់ទៅ While Jesus was crossing the lake in a boat, the people went ahead of Jesus to wait for in Jesus' destination. ពេលដែលគេឃើញព្រះអង្គបានយាងចុះឲ្យទូកត្រូវម្ខាងគេនាំគ្នាដើរទៅចាំព្រះអង្គនៅត្រូវម្ខាងមុនដែលព្រះអង្គទៅដល់ You don't know how terrible this is. ហើយបងប្អូននឹកឃើញថាវាជាការមួយលំបាកមែនទេ Jesus wanted to be alone, but people kept following him. គេថាព្រះអង្គចង់ដកឃ្លាមួយរយៈឲ្យស្ងៀមស្ងាត់តែអង្គទ្រង់ប៉ុន្តែមនុស្សគេនាំគ្នាចោមរោមព្រះអង្គតាមព្រះអង្គ Several times I heard from a very famous Korean comedians that it is so terrible for them to be even forced to
to entertain people even during their father's and mother's funeral. ហើយយើងឃើញគាត់បានធ្លាប់ឮអ្នកកំ pl ែងម្នាក់ដែលគាត់ជាអ្នកដែលសម្ដែងធ្លាប់កំ pl ែងឬនិយាយកំ pl ែងឲ្យគេស្ដាប់ប៉ុន្តែមុខរបរគាត់ប៉ុន្តែជួនកាលទៅឪពុកម្ដាយគាត់ត្រូវស្លាប់ធ្វើបុណ្យសពឪពុកម្ដាយគាត់ត្រូវតែធ្វើឆាកកំ pl ែងឲ្យគេសើច The similar thing is happening now. នៅដូចគ្នាដែរដូចគ្នាដំណើររឿងនេះ Jesus really wanted some private time alone, but even during Jesus' emotional downturn, there were the people. យើងឃើញថាទោះបីព្រះអង្គមានប្រហាតីព្រោះពីដំណើរយ៉ូហានក្តីយើងឃើញថាមនុស្សនៅតែតាមពងមនុស្សនៅតែតាមព្រះអង្គ However, Jesus' response was quite extraordinary. ប៉ុន្តែយើងឃើញថាព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គបានឆ្លើយតបនឹងកលៈទេសៈនោះយ៉ាងអស្ចារ្យទៅវិញ When he saw the crowd, when he got off the boat, his response was, "Oh, it wasn't like that." នៅយើងឃើញថានៅពេលដែលព្រះអង្គឃើញហ្វូងមនុស្សពេលដែលព្រះអង្គចុះពីទូកទៅឃើញហ្វូងមនុស្សព្រះអង្គអត់ថាដូចជារអ៊ូរទាំទេ You didn't translate it, right? ដូចជាអូមកទៀតហើយ Yeah. His first response was compassion. He had compassion on them. ព្រះអង្គទៅតែមានប្រហាតីក្ដួលអាណិតដល់ហ្វូងមនុស្សទៅវិញ And he started to heal the sick. គឺថាព្រះអង្គបានបន្តចាប់ផ្ដើមប្រោះជំងឺដែលគេមាន Let's read verse 14 together. មកក្នុងខ 14 When Jesus landed and saw a large crowd, he had compassion on them and healed their sick. លុះទ្រង់យាងឡើងពីទូកវិញស្រាប់តែឃើញហ្វូងមនុស្សមីដេដាស់ហើយទ្រង់មានប្រហាតីក្ដួលអាណិតដល់គេហើយទ្រង់ប្រោះមនុស្សជំងឺទាំងប៉ុន្មាននៅក្នុងពួកគេឲ្យបានជា It is not very difficult to have compassion on people when you are in good condition. យើងឃើញថាបើសិនជាយើងមានអារម្មណ៍ល្អតែយើងវាមិនពិបាកទេនឹងមានចិត្តក្ដួលអាណិតដល់អ្នកដទៃ When your stomach is full, it's not hard to give some piece of bread to other people. បើសិនជាយើងមានកាពះដែលឆ្អែតបបោវាជាការងាយស្រួលនឹងឲ្យនំប៉័ងមួយចំណិតទៅអ្នកដែលត្រូវការ When you are strong and refreshed, it's not hard to have compassion on tired people. ហើយបើសិនជាយើងមានសុខភាពល្អមាំមួនយើងមានកម្លាំងពេញខ្លួនវាជាការងាយស្រួលដែលយើងមានចិត្តអាណិតអាសូរដល់អ្នកដែលខ្សោយ When you are rich, it is quite easy to have compassion on poor people. ហើយបើសិនជាយើងជាអ្នកមានជាមហាសេដ្ឋីគឺយើងងាយស្រួលនឹងអាណិតអាសូរដល់អ្នកក្រដែរ But it is extremely hard to have compassion on people when your heart is broken. ប៉ុន្តែវាជាការលំបាកណាស់បើសិនជាបងប្អូនមានចិត្តខ្ទេចខ្ទាំមានទុក្ខព្រួយលំបាកនៅក្នុងចិត្តបងប្អូនហើយសម្ដែងចិត្តមេត្តាករុណាដល់អ្នកដទៃ Jesus never said, however, "Stop it, I need some time alone." ព្រះអង្គមិនដែលមានបន្ទូលថាអូកុំឲ្យតាមខ្ញុំត្រូវការពេលស្ងៀមស្ងាត់តែម្នាក់ឯង Please stop. I need some time alone. He didn't say that. ហើយព្រះអង្គមិនដែលមានបន្ទូលថាកុំឲ្យមកតាមខ្ញុំទៀតខ្ញុំត្រូវការភាពស្ងៀមស្ងាត់តែម្នាក់ឯង He never yelled at people. ហើយព្រះអង្គមិនដែលស្រែកឲ្យហ្វូងមនុស្សទេ He never sent them away just because he's tired or broken-hearted. ព្រះអង្គមិនដែលបញ្ជូនគេឲ្យចេញឆ្ងាយពីព្រះអង្គទោះបីជាព្រះអង្គមានចិត្តព្រួយលំបាកយ៉ាងណាក៏ដោយ This means that his compassion is a deep and genuine compassion. មានន័យថាសេចក្តីមេត្តាករុណារបស់ព្រះអង្គនេះជ្រាលជ្រៅហើយពិតប្រាកដមែនទែន His compassion was never just occasional. គឺថាសេចក្តីមេត្តាករុណារបស់ព្រះអង្គមិនមែនគ្រាន់តែពេលខ្លះទេ Today, Jesus is asking you to have the same kind of compassion on your neighbors. ហើយថ្ងៃនេះព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គទ្រង់ទាមទារពីបងប្អូនដូចគ្នាដែរឲ្យយើងមានចិត្តក្ដួលអាណិតដល់អ្នកជិតខាងយើងដូចគ្នា Who around you is in trouble? ថាតើបងប្អូនប្រមាណអ្នកដែលយើងស្គាល់នៅជុំវិញយើងដែលមានបញ្ហា Who doesn't have those basic necessities in his or her life? អ្នកណាខ្លះដែលយើងឃើញខ្វះខាតនៅក្នុងជីវិតរបស់ផងគេ Who seems so helpless or harassed? អ្នកខ្លះទៀតហាក់ដូចជាខ្សោយអត់មានសង្ឃឹម If you can think of anyone now, you should go and have compassion on the person. ហើយបើសិនជាបងប្អូនដឹងអ្នកណាម្នាក់នោះគួរតែទៅហើយសម្ដែងស្ដី
Please don't say I'm too tired. ហើយកុំឲ្យនិយាយថាអូខ្ញុំអស់កម្លាំងណាស់ Please don't say I'm too busy. អូខ្ញុំរវល់ណាស់ Please don't say I need some private time. ហើយកុំនិយាយថាអូខ្ញុំត្រូវការភាពស្ងៀមស្ងាត់តែម្នាក់ឯង Please don't say the weather is too hot and humid, so if I do anything for you, my shirts will get wet. ហើយគេថាអូធាតុអាកាសក្តៅស្អុះស្អាប់បើខ្ញុំធ្វើអីឲ្យអ្នកឯងខ្ញុំបាច់ញើសចុះអាវទៀតហើយ If let's say we are regular worshippers and we don't know any compassion, God will never receive our worship service. ហើយបើសិនជាយើងរាប់ខ្លួនយើងថាជាអ្នកដែលថ្វាយបង្គំព្រះប៉ុន្តែយើងអត់មានចិត្តផ្ដួលអាណិតមេត្តាករុណាដល់អ្នកដទៃ Okay. ហើយយើងមិនប្រកាសជាអ្នកដែលថ្វាយបង្គំព្រះអង្គទេ Please put the bookmark in the main passage and then go to Hosea 6:6. ឥឡូវនេះយើងចំណាំកន្លែងនេះទុកហើយយើងមើលនៅក្នុងគម្ពីរហូសេនៅក្នុងសញ្ញាចាស់ Hosea 6:6. ខ6 Yes 6:6. Hosea 6:6. គម្ពីរហូសេជំពូក6ខ6ពីនេះពិបាករកបន្តិចមែនទេមិនសូវប្រើទេយូអែលក្រោយមុនយូអែលហូសេអ្នកដានីយ៉ែលហូសេជំពូក6ខ6 All the English speaking congregation, let's read the verse together. Okay? For I desire mercy, not sacrifice, an acknowledgement of God rather than burnt offerings. Here, please read. នៅក្នុងខ6ជំពូក6ដដែលបានប្រាប់ថាត្បិតអញពេញចិត្តចំពោះសេចក្តីសប្បុរសមិនមែនចំពោះយ៉ាងបូជាទេហើយពេញចិត្តចំពោះការស្គាល់ព្រះជាជាងការថ្វាយដង្វាយដុតទៅទៀត In the Bible, the word mercy and the compassion is exactly the same. ហើយយើងឃើញនៅក្នុងភាសានេះគេថាពាក្យសប្បុរសហើយនឹង What is that one? Mercy and compassion is the same word in the Bible. យើងឃើញការដែលមានចិត្តមេត្តាករុណាហើយនឹងសេចក្តីសប្បុរសហ្នឹងគឺថាដូចគ្នាមានន័យដូចគ្នា Is that the same word in Cambodian? Yes. Oh, see? Yeah, it's the same word, mercy and compassion. So God desires compassion, not sacrifice. សេចក្តីសប្បុរសសេចក្តីមេត្តាករុណានោះគឺថាពិសេសនៅចំពោះព្រះជាជាងយ៉ាងបូជា God desires compassion, not your worship service. យើងឃើញថាព្រះអង្គសប្បុរសសេចក្តីសប្បុរសមេត្តាករុណាជាជាងការដែលយើងថ្វាយបង្គំព្រះ And after the long day, Jesus finally squeezed out some private time and he spent the whole night in prayer according to the Matthew chapter 14. ហើយយើងឃើញថាបន្តមកទៀតពីម៉ាថាយបានប្រាប់យើងថាព្រះអង្គបានចំណាយពេលពេញមួយយប់ដើម្បីនឹងអធិដ្ឋានក្រោយពេលការនោះកើតឡើង He must have been so tired and exhausted after the all-night prayer. ហើយប្រហែលជាព្រះអង្គទ្រង់អស់កម្លាំងមែនទែននៅពេលដែលព្រះអង្គចំណាយពេលពេញមួយយប់ដើម្បីនឹងអធិដ្ឋាន But after crossing the Lake Galilee and arriving in a town called Gennesaret, something terrible was waiting for him. ហើយនៅពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់ឆ្លងទៅត្រៃម្ខាងភូមិកេសេម៉ានីនោះមានការមួយយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរដែលបានកើតឡើង I'm telling you again, he ministered to the hungry people by feeding them, and then he finally squeezed out some time and he went to a solitary place to pray all night. And then when he crossed the lake, something terrible was waiting for him. នៅក្រៅពេលដែលព្រះអង្គបានចំអែតមនុស្សកងមនុស្សរួចហើយព្រះអង្គចំណាយពេលពេញមួយយប់អធិដ្ឋានហើយក្រោយពេលដែលព្រះអង្គឆ្លងទៅត្រៃម្ខាងគឺថាមានការមួយយ៉ាងអាក្រក់បានកើតឡើងថែមទៀត Do you know what was waiting for him? បងប្អូនដឹងមានការអីដែលរងចាំព្រះអង្គទេ Although Jesus was so sleepy and tired, the people brought all their sick people to Jesus. នៅពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់អត់ល្ងុយពេញមួយយប់ព្រះអង្គអស់កម្លាំងហើយមនុស្សគេនាំគ្នាបាន
នាំអ្នកជំងឺមកឲ្យព្រះអង្គថែមទៀត Jesus really needed some time to rest and sleep. គេថាព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គត្រូវការពេលវេលាដើម្បីនឹងសម្រាកហើយ But the people didn't mind. ប៉ុន្តែមនុស្សគេអត់រវល់នឹងព្រះអង្គទេ In addition, they begged Jesus to let the sick touch the edge of his cloak. ប៉ុន្តែយើងឃើញថាគេបានអង្វរព្រះអង្គគ្រាន់តែឲ្យគេព្រះអង្គគ្រាន់តែឲ្យពលប្រផស្សព្រះអង្គប៉ុណ្ណោះ Let me read chapter 14, verses 34 through 36 to you. នៅក្នុងខ34ដល់ខ36មកថា14នោះ When they had crossed over, they landed at Gennesaret. And when the men of that place recognized Jesus, they sent word to all the surrounding country. People brought all their sick to him and begged him to let the sick just touch the edge of his cloak, and all who touched him were healed. នៅក្នុងខ34ទៅលោកបានឆ្លងដល់ត្រៃមកខាងហើយនោះទ្រង់ក៏ចូលទៅស្រុកកេនេសារ៉េតពួកហ្វូងមនុស្សនៅទីនោះគេបានចំណាំស្គាល់ទ្រង់ហើយគេចាត់ឲ្យទៅគ្រប់ក្នុងស្រុកជុំវិញនាំយកមនុស្សទាំងប្រមាណដែលមានជំងឺមកឲ្យទ្រង់ក៏អង្វរឲ្យទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យអ្នកទាំងនោះបានគ្រាន់តែពលជាប្រផស្សទ្រង់ប៉ុណ្ណោះហើយអស់អ្នកដែលបានពលនោះក៏បានជាទាំងអស់គ្នា How often did I say to my daughters, Ruby, please don't lean on me, I'm so tired. ហើយជាច្រើនដងខ្ញុំបាននិយាយទៅកូនស្រីខ្ញុំ Ruby ថានៅកុំឲ្យផ្អែកមកលើពុកហើយប៉ាហើយប៉ាអស់កម្លាំងណា Melody, don't touch me, I'm so tired. ហើយថាកុំឲ្យប៉ះខ្ញុំអស់កម្លាំងណា When you are very tired, you don't want anybody to touch you or to lean on you. ហើយពេលយើងអស់កម្លាំងយើងអត់ចង់ឲ្យណាប៉ះពាល់យើងផ្អែកមកលើយើងទេ You don't even want any radio music or any screen turned on before you. គេថាអត់ចង់ឮសំឡេងសំបីតែភ្លេងឬក៏មានប្រចាំអីក៏អត់ចង់ឃើញទាំងអស់ Can you shut that off right now? គេថាឲ្យបិទទាំងអស់កុំឲ្យឮអីទាំងអស់ I'm so tired. គេថាយើងនឹងអស់កម្លាំងណាស់ However, Jesus' response to the people was compassion. ប៉ុន្តែចំពោះព្រះយេស៊ូវវិញព្រះអង្គបានតបឆ្លើយនឹងសេចក្តីត្រូវការគេដោយសេចក្តីដួលអាណិតរបស់ព្រះអង្គ Not only did he allow all the sick people around him, he allowed them to touch his cloak. ហើយយើងឃើញថាមិនគ្រាន់តែឲ្យអនុញ្ញាតឲ្យហ្វូងមនុស្សនាំអ្នកជំងឺមកជុំវិញព្រះអង្គទេគឺថាព្រះអង្គអនុញ្ញាតឲ្យគេប៉ះ This is amazing compassion. នេះគឺជាសេចក្តីមេត្តាករុណាយ៉ាងអស្ចារ្យ There's no other way to explain យើង this. ឃើញថាគ្មានអ្វីដែលយើងអាចនឹងពន្យល់ឲ្យបានលើសពីនេះទៅទៀតទេ How many of you really think that the sick people just lightly touch the cloak? ហើយយើងឃើញថាមនុស្សឈឺមកគ្រាន់តែប៉ះជាប្រផស្សព្រះអង្គប៉ុណ្ណោះ Oh, Jesus allowed me to touch his cloak, so I'm touching it lightly. យើងឃើញថាបើសិនជាថាសូមព្រះអង្គពលតែបន្តិច How many of you believe that they touched his cloak just lightly? អ្នកបងប្រមាណអ្នកជឿថាអ្នកជំងឺតែនោះនឹងពលតែជាប្រផស្សព្រះអង្គ That's impossible, you know that. ហើយការនោះមិនពិតទេ So many people were there, they were pushing and pulling. គេថាមានមនុស្សជាច្រើនដែលប្រជ្រៀតគ្នានាំគ្នាទៅដើរដើម្បី And they were competing to see គេ Jesus. ថាគេនាំគ្នាប្រជែងទៅដើរគ្នាដើម្បីឲ្យបានឃើញព្រះយេស៊ូវមនុស្សជំងឺជាច្រើន And sick people will know that how desperate they will be. I mean, if you are sick. ហើយបើសិនជាបងប្អូនដែលមានជំងឺទាំងប្រមាណនោះទៅពេលដែលគេឃើញព្រះយេស៊ូវនោះគេថាគេចណ្ដើមគ្នាចង់បានទៅមុនហើយ I guarantee that so many of them not only touched his cloak, but also grabbed it hard, pulled it. គេថាខ្ញុំជឿថាអ្នកទាំងនោះមិនមែនគ្រាន់តែប៉ះជាប្រផស្សព្រះអង្គទេប្រហែលតែទាញសឹងតែរបូតពីខ្លួនថែមទៀត Imagine yourself being in Jesus' shoe. ឥឡូវនេះយើងបងប្អូនគិតថាបើសិនជាបងប្អូនជាព្រះយេស៊ូវវិញ You won't be able to even walk normally. ព្រោះថាបងប្អូនមិនអាចទាំងដើរតាមធម្មតាបានផង So many people are pulling your cloak. ព្រោះថាមានមនុស្សដែលទាញខោអាវបងប្អូន If I were in Jesus' shoe, I would say, "Stop it!
I cannot take this anymore. You guys are so annoying. Please leave me alone just for 1 minute. I have to live too, you know. But the Bible simply shows that Jesus has had compassion on them. It's like he gave up his body and his cloak for them to touch and pull. How do we know? The verse 36b says, all who touched him were healed. All were healed. The Bible doesn't say all who touched him impolitely were smacked by Jesus. The Bible doesn't say all who touched Jesus impolitely were rebuked by Jesus. The Bible doesn't say anyone was arrested for harassing Jesus. This is the compassion God is asking you to have. Search your recent life. Who's annoying you? Who do you think in your way? Can you think of anyone? They are the people you should have this compassion on. Of course, you will have many reasonable reasons to hate the person. Of course, you will have many good reasons to dislike the person. You think that what they do don't make sense. You believe that what they say is improper. You concluded that you are not benefiting at all from the person. But before you think of the reasons to hate the person, why don't you think of the reasons to have compassion on the person first? Listen carefully. Listen carefully. Many times people annoy other people because they are in need. Many times people get in your way because they are in trouble. If a car is not broken down, the car wouldn't be in the middle of the highway. You can't benefit at all from the people, often because they don't have anything to offer to you. Many times you are tired of the person because he or she is lost. They say improper things and they do improper things because many times they don't know what else to do. They are the people you should have compassion on.
Loving the qualified people is easy. បើសិនជាយើងស្រឡាញ់អ្នកណាដែលមានចរិតលក្ខណៈសម្បត្តិត្រឹមត្រូវនៅជាការងាយស្រួលណាស់ However, having compassion on people who will never be able to pay you back is hard. ប៉ុន្តែការដែលយើងបង្ហាញសេចក្តីដួលអាណិតដល់អ្នកដែលមិនអាចនឹងតបស្នងសងគុណយើងវិញបាននោះឯងដែលជាការលំបាក But God is today asking you to have the compassion Jesus had. ហើយថ្ងៃនេះព្រះទ្រង់សពហត្ថីនឹងឲ្យយើងម្នាក់ៗបានមានចិត្តមេត្តាករុណាដូចជាព្រះយេស៊ូវ That is because you received your life back because of Jesus' compassion. ពីព្រោះបងប្អូនបានទទួលជីវិតបងប្អូនដោយសារអីដោយសារសេចក្តីមេត្តាករុណាចិត្តក្ដួលអាណិតដែលព្រះយេស៊ូវបានសម្ដែងមកយើង Let me remind you that you were so annoying to God because of your repeated sins. ហើយយើងឃើញថាយើងក៏ជាមនុស្សដែលរំខានព្រះជាច្រើនដងដែរដោយព្រោះការដែលយើងប្រព្រឹត្តអំពើបាបនៅ Let me remind you that you and I were in God's way so many ហើយ times. ខ្ញុំចង់រំលឹកបងប្អូនថាបងប្អូននិងខ្ញុំយើងជាច្រើនដងយើងរំខានព្រះអង្គយើងធ្វើឲ្យព្រះអង្គទះផ្លូវព្រះអង្គ Let me remind you that God is sick and tired of our sins. ហើយព្រះទ្រង់ធុញទ្រាន់ហើយនឹងចិនឆ្អន់នឹងអំពើបាបដែលយើងបានធ្វើ God never benefited anything from us because we don't have anything to offer to him. ហើយព្រះក៏គ្មានអ្វីដែលយើងអាចនឹងរកជាប្រយោជន៍ដល់ព្រះបានដែរពីព្រោះយើងគ្មានអ្វីដែលអាចនឹងថ្វាយព្រះនិងជួយដល់ព្រះបានទេ We were even God's enemy according to Romans 5:8. ត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះទេនៅក្នុងគម្ពីររ៉ូមចំពុក5ខ8ប្រាប់ថាយើងជាខ្មាំងសត្រូវដល់ព្រះថែមទៀត Still, Jesus had compassion on you and he died for you. ប៉ុន្តែទោះបីជាយ៉ាងនោះក៏ដោយព្រះទ្រង់នៅតែសម្ដែងសេចក្តីមេត្តាករុណាអាណិតអាសូរដល់យើងហើយព្រះអង្គសគត់ជំនួសបាបយើង Let me conclude the sermon by reading a Bible verse together with you. ហើយនឹងបញ្ចប់ថ្ងៃនេះដោយអាននៅក្នុងព្រះបន្ទូលព្រះអង្គមួយខ Go to Matthew 5:7. នៅក្នុងគម្ពីរម៉ាថាយចំពុក5ខ7 Matthew 5:7. ម៉ាថាយចំពុក5ខ7 Let's go English congregation, let's read it together. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Now you're going to translate it in a different way. In the Bible, mercy equals what? Compassion. So let's do it in this way. Blessed are the compassionate, for they will be shown compassion. Let's read it again. Blessed are the compassionate, for they will be shown compassion. ខ7បានប្រាប់ថាមានពរហើយអ្នកណាដែលមានចិត្តមេត្តាករុណាត្បិតអ្នកទាំងនោះនឹងបានសេចក្តីមេត្តាករុណាហើយយើងបានដឹងហើយថាពាក្យមេត្តាករុណាស្មើនឹងពាក្យដែលចឹងថាសំដែងចិត្តក្ដួលអាណិតនៅដូច្នេះយើងអាចនឹងអានថាមានពរហើយអ្នកណាដែលមានចិត្តក្ដួលអាណិតត្បិតអ្នកនោះនឹងបានសេចក្តីទទួលសេចក្តីក្ដួលអាណិតមកវិញ Are you thankful to Jesus because of his compassion? បងប្អូនមានការដឹងគុណដល់ព្រះអង្គដោយព្រោះព្រះយេស៊ូវព្រះអង្គទ្រង់បានសម្ដែងសេចក្តីមេត្តាករុណា Are you? Yeah. Then we should be compassionate too. ដូច្នេះយើងត្រូវតែសម្ដែងសេចក្តីមេត្តាករុណាដល់អ្នកដទៃ Okay, let's give a round of applause to the compassionate Lord. Yeah. Let's pray together.